Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Richo channel along. Lasi nanglitum thumbnail kelang mena chinipo pini kopi a-video si ilitum theklong ma. Pini abangke ilitum kopai keme West Karbi Anglong, labangke ilitum ani Malin Tissopi si Rongkhang mate West Karbi Anglong ke nangbochepo lapen ilitum Rongkhang mate West Karbi Anglong kopai keme lo. Lasi alanglitum adam asar a-video le ilitum langdun nang. Ante a-video le pangcheng phinang don atum. A-video abangke lahelo don atum, ilitum ning arong tanglo. Ilitum Rongkhang West Karbi Anglong si nanglelo. Langhan Sar M Teron ma along si alangli abangke chobochedunlo, lasi ning arongpiklo. Ilitum ani Malin Tissopi Karbi Anglong pen ke alangli tame nongnam kethenei abang philo. Lasi ilitum ning arongpik nangji, ning chingsanpik nangji, lapen ilitum chetongdunvek nangji, alangliphan man pen pidun nangji. Banghini tame chelonpik athema kethe keding pusita latum mane isivet kethe asai ta nangmepik anlo. Ejangpi alun chethang pai pilo kumari, pining ejangpi atum aphan ponlong lok. Kelangdun pusitame ning ingsamjet an kumarli. Chelonpik Karbi ajutang jubat pindeng sumpot pen pulote monit atum Karbi akhei atum chelonjot lapen Karbi akhei pen kaprek ajati atum ta chingthanglo pulote chelonpik. Lasi ning ingsampik Karbi apiri kachingthang chetheklonglo pulote. Non la ni Malin lapen sok dak kachetongdun atum anta Karbi apindeng sumpot pen chelonpik. Kopai kemelo, ajat le chethan pusita Rongkhang area mate Rong West Karbi Anglong ke. Neli pusitame non abangke chelonpikpik don atum athema kelangdun puta ning ingsampik lapen ning arongpik hang sang. Nanglitum Rongkhang asor jongsi dak kelangdun abang do pulote comments pitha, ning ingsam ingsamse ma don atum. So guys, a-video abangke nanglitum ta theklonglo lapen laso video kelang jongsi ning ingsam mate nanglitum jongsi Rongkhang asor si laso video kelang lapen nanglitum Rongkhang along ni Malin nangkele pen nanglitum ning arong ma arong re ma nanglitum comments along than pachininon, ante a-video abangke la-an chotlo. Oh, thalang nanglitum jongsi akimi dolang, jongsi neli channel subscribe kre atum dolang pulote subscribe kangdetnon lapen like comment ta nanglitum pinon. Ante dome thakme, kardom, kurvangthu.